semua, hari ini kita mau main Jimmy Mouse Love Cheese. Cara mainnya, nanti kita putar warnanya, lalu ambil sesuai warnanya. Tikusnya gak boleh jatuh ya. Ayo kita buka. Buat keju. Balok warnanya. Ayo kita main. Sudah jadi. Ayo kita main. Purple, yellow, purple again, easy. Easy again. I think it's by green. Oh ya, easy peasy. Purple terus. Green. Purple again. Alright, green. Oh. Purple again. Easy peasy. Easy. Purple. Oh. Uh-oh. Paling ngapain? Oh no. Purple again.